dwi a chroeso I Bwrdd Twristiaeth, Hansh. Heddiw dwi am fynd â chi o gwmpas y trysor cudd Dyffryn Tanat, sef Penybontfawr. Mae Penybontfawr yng nghanol Dyffryn Tanat, ac os ewch chi i'r chwith, ewch chi at y Berwyns, lle ar y taid fi actually gweld UFO, true story. Wedyn, allwch chi fynd lawr ffordd na I Llyn Rhaeadr y Mochnant, lle mae Billy Moggs, neu fel ydych chi'n ei nabod o, William Morgan, a fo gyfieithodd y Beibl yn byw, wel oedd o'n byw, a lawr fanna mae Croes Oswallt, sef y tref agosaf. Ond mae o'n Lloegr, sydd yn awkward. Dyma cerrig yr orsedd. Dyma'r cerrig sy'n cael ei ddefnyddio yn seremoni agoriadol Eisteddfod Powys. Maen nhw wedi bod yma ers rhwng 10 I 100 mlynedd. Talk dirty to me, da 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 da. Hello, mates. Dyma Cynthia, mae'n sheikh, mae'n newydd fynd. Dewch nôl, dewch nôl. Dyna Rog, mae fo'n character. Mae'n pis o wan, os ydych chi eisiau zoom in ar hwnna. Dyma, ti eisiau enw pob un o'n nhw? Dych chi'n gweld y tŷ gwyn ma tu ôl fi? Wel, claim to fame y pentre, mi oedd yna ddynes o'r enw Nancy Richards, telyn ores Maldwyn. So oedd Nancy yn y USA yn chwarae'r delyn I Mr Kellogg's. A Mr Kellogg's fan I ati a dweud, dwi'n lyfio ti'n chwarae'r telyn. A nath hi dweud, dwi'n lyfio cornflakes. Ac oedd o'n edrych amdan logo ar gyfer Kellogg's, a nath Nancy dweud mae Kellogg's yn actually swnio fel ceiliog. So, put a cock on your cornflakes! Un o'r llefydd gorau I fynd am beint, a'r unig le I fynd am beint, ydy'r Llyn. A be fysa Penybontfawr heb bont really fawr? Mae'n edrych yn odd, yn dydi? Yn debyg I alien, UFO, Berwyns, taid. Dyma siop Peirianfa, siop Del, a mae bob peth yma, unrhyw beth ydych chi angen, newch chi ffeindio o fewn fan hyn. Ac os ydych chi'n dod ar eich gwyliau yma I Penybontfawr, allwch chi even gyrru postcard I ffrindiau chi, neu teulu. Da ni wedi dod I topio Penybontfawr I gael bird's eye view. A fel ydych chi'n gweld, mae yna bryniau, mae yna caeau, ffermydd a mwy o fryniau. Croeso I Dyffryn Tanat. Dim ond tafliad carreg I ffwrdd o Penybontfawr, dyma Llyn Efyrnwy. Boddwyd pentre Llanoddyn dros 100 mlynedd yn ôl mwyn gael dŵr ar gyfer Lerpwl. A lwcus bod nhw heb boddi mwy o bentrefi ar gyfer dŵr I Lloegr. Felly mae pobl yn dod yma I gynwio, kayacio, nofio, pysgota, ac yn yr he pan mae'r dŵr rili isel, da chi'n gallu gweld sgerbwd yr hen bentre. Bech yn iri. Maen nhw'n defnyddio'r dŵr yma hefyd I wneud bombe saffau y gin. Fan hyn, mae pobl yr ardal yn dod I swingio. Ga I stopio wan? Dwi'n dizzy. A dyma Pistyll Rhaeadr! Joc. Felly dyma ni Pistyll Rhaeadr, neu fel mae'r twristiaid yn ei alw o, Pistyll Rhaeadr. Un o 7 rhyfeddodau Cymru ac yr biggest waterfall yn y UK. Maen nhw hefyd wedi ffilmio advert efo David Beckham yn fan hyn. Felly dyna ni Penybontfawr. Hoffwch, liciwch, subscribiwch a rhannwch a gobeithio weld chi am beint bach de.